Үтүө күннэн! Ааспыт оҥорбут сайдыы төрдө диэн ааттаах биэрибэр СССР салмааһын промышленноһын саҕалаабыт, гаас утаҕын хостоппут, Бериялыын мэлдьэһэн дойдубутун Дальстрой хаайыттан босхолообут, Саха сирин 14 сыл салайар кэмигэр хас биирдии хайысхаҕа, экономикаҕа, промышленноска, спортка, культураҕа, тутууга өрө тахсыылаахтык сайдыыны аҕалбыт Сэмэн Сахаров Барыһап туһунан биэрии оҥорбутум. Ол биэриибин сүүстэн тахса тыһыынча киһи кэрэхсээн көрбүтүн иһин кини туһунан ситэриилээх, толоруулаах биэрии устарга туруннум. Ол биэриибин көрбүт ыччат дьон элбэх киһи тоҕо маннык сүдү улахан киһини билбэккэ хаалбыппытый диэн мунаарбыт санааларын үллэстибиттэрэ. Тоҕо диэтэр Сэмэн Барыһабы күүстэрин умналлар. Тоҕо сылларга көҥүл саҥарыы архыыптары хаһыы кэмнэригэр ситэтэ суох докумуоннарынан Сэмэн Сахаровы Чурапчы алдьархайдаах көһүүтүгэр аҥардас кини буруйдаах диэн ыстатыйалар тахсаллар. Ону кытары саха литературатын төрүттээбит Өксөкүлээх Өлөксөй, Анемподист Софронов, Алампа, Николай Неустроев үтүө ааттарын төннөрөр үлэни ыыппыт Георгий Прокопьевич Башарины буруйдаан үлэтиттэн партияттан уһултарбыт диэн этэллэр, мөҕөллөр. Буруйдааһын күүһүрэн Сэмэн Сахаровы дойдутугар аймахтара да чэйдэппэт буола сылдьыбыт түгэннэрэ кытары бааллар. Сэмэн Барыһап санаата чыҥ буолан улаханнык хоруйдаспатаҕа. Төрөппүт уолугар долгуйма чахчы үрдүгэр сымыйа ыттыбат хаһан эмит барыта биллиэҕэ диэн эппитэ. Эппитин курдук барыта биллибитэ. Бу биэрии киһи дойдутугар таптала муҥура суох буоллаҕына, иэнэ хааччаҕа суох дойдутун чыпчаалга дылы сайыннаран сөп диэн дакаастыыр. Ону тэҥэ төһө даҕаны үөһээ киһи таҕыстар, атын киһи саҥата хайдах баҕарар, ханнык баҕарар дьону суулларарын көрдөрөр. Киһи тыла ох буоларын өссө биирдэ бигэргэтэр. Ол туһунан биэрий. Бу соторутааҥҥа дылы Саха сирэ хаайыы этэ. Өссө кыһыл былаас инниттэн биһиги төрөөбүт таптыыр дойдубутун ссылка быһыытынан биллэрэ. Буруй оҥорбут дьону манна ыытаннар накаастыыллара. Сэбиэскэй да Союз кэмигэр Саха сирин атыннык көрбөтөхтөрө. НКВД биһиги дойдубутун буруйдаахтары хаайар ГУЛАГ оҥостубута. 1905 сылларга Саха сирин баһыйар 16 улууһугар 105 Дальстрой лааҕыры үлэлииллэрэ. ГУЛАГ үөскүү сылдьыбыт кэмигэр кини систематын нөҥүө мөлүйүөнүнэн хаайыылаахтар ааспыттара. Онтон сүүһүнэн тыһыынча миэстэлэри өлбүттэрэ. Олор истэригэр биһиги дойдулаахтарбыт элбэхтэр. Биир холобурга республикабыт автономиятын туруорсубут улуу убайбыт Степан Рожуков тыына онно быстар. Биллэн туран, ол лааҕырдардаах улуустар салалталарыгар НГВД турбут дьоно үлэлииллэрэ. Саха АССР былааһыгар бэриммэккэ, бэйэлэрэ туспа дьаһанар дьон этэ. Ити барыта сытархайар кэмигэр НКВД Дальстройун өҥө Саха сирин уонна Магаданы холбоон Северо-Восточный край диэн РСР субъега оҥорорго сыаламмыттара уонна маҥнайгы хардыылары оҥорбуттара. Ити былаан олоххо киирэригэр биһиги автономиябыт суох оҥороллоругар туох да мэһэйдээбэт этэ. Сталин баар кэмигэр ким НКВД тойонун Лаврентий Берия утары тылкыбытай? Ол эрэн биһиги айылҕабыт ыарахан кэмнэргэ сөптөөх дьону үөскэтэн дойдубутун харыстыыра. 1951 сыллаахха Саха сирин салайааччытан Сэмэн Сахарович Барыһап ананар. Кини Саха сирин автономиятын көмүскээн саҕалыыр. НКВД былаанын утаран Лаврентий Берия ыҥырыллар. Тэҥнээхтэр курдук хаһыынан кэпсэппиттэрин туһунан ахтыылар бааллар. Сэмэн Сахарович чик санааттан халбаҥнаабакка кабинеттан тахсар. Салгыы Сталин чугастааҕыларын Маленкову, Ворошиловы, Молотовы итэҕэтэр уонна тиһэҕэр Сталины тылыгар киллэрэр. Инньэ гынан Саха сирэ хас да үйэ тухары ааттаммыт хаайыы диэн аатыттан босхолонор, бэйэтэ сайдар суолга үктэнэр. Сэмэн Барыһа бэйэтэ кытаанах майгылаах дьыалатын тиһэҕэр дылы тириэрдэр киһи этэ. Биир кэм СССР промышленноһын аан дойдуга көтөҕөр. 1954 сыллаахха геология разведкатын түмүгүнэн олус элбэх алмаас хаһаастаах тайҕа быһыгар Мир уонна Удачник диэн кимберлитовай трубкалары булбуттарын туһунан үрдүкү былааска отчуот оҥорон ыытар. Ити сирдэргэ аан дойду үрдүнэн элбэх алмаас баарын бэлиэтиир уонна хостоон үлэҕэ киллэриэххэ диэн этии киллэрэр. Онуоха промышленность министрэ Петр Ломако уонна кини үөлээннээхтэрэ күүскэ утараллар, итэҕэйбэттэр. Туох да инфраструктурата суох тымныы сиргэ үлэни саҕалыахтарын саллаллар. Икки сыл тухары итэҕэтэ баран 1956 сыллаахха 32 улахан алмаастары кыра мөһөөччүккэ уктан Никита Хрущевка киирэр, остуолугар ыһан көрдөрөр. Икки чаас иһигэр вопрос быһаарыллар. Инньэ гынан аҕыйах сыл иһигэр Союз аан дойду үрдүнэн алмаас хостоһуҥҥа лидер буолар. Сэмэн Сахарабыс Хрущеву итэҕэтэн баран, кэлэр КПСС киин кэмитиэтин мунньаҕар үрдүкү трибунаттан утарсыбыт Союз таһымнаах министрдэри мөҕүтэлиир. Итинник күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы хайа да регион салайааччыта үрдүкү министрдэри мөхпөтөҕө. Сэмэн Сахарабыс Саха сирин 14 сыл салайбыта. Кини Саха сирин сайдыытыгар акылаатын уурбута. Холобур, газ ситимэ Сэмэн Барыһап салайыытынан булуллар уонна салҕыы Дьокуускайга дылы турбанан кэлэр буолар. ЯГУ тэриллэр. Дьокуускайга ГРЭС, Бүлүүгэ ГЭС тутуллар. Тэтимнээхтик улаатар Дьокуускайга водопровод, канализация системата тардыллар. Дьон дьиэтигэр маҥнайгытын благоустройство уонна киин отопление киирэр. Сэмэн Сахаров салалтатынан уунан устар мас хараабыллар тимиргэ уларыйаллар. Чоҕунан оттуллан бүтэннэр сэлээркэҕэ көһөллөр. Онтон чох хочуолунайдара гааска кубулуйаллар. Авиация тэтимнээхтик сайдар. Саҥа ирдэбиллээх бетоннай аэропортар Дьокуускайга саҥа таас дьиэлэр тэллэйдии үүнэллэр. Хоту улуустарга олус ураты күүстээх болҕомто. Аһынан-үөлүнэн хааччыы күүһүрэр. Санаан көрүн, үс сыл иннигэр саппаастаах продовольствие таһыллар буолар. Хоту көһө сылдьан дьарыктанар хаһаайыстыбаларга анаан мобильнай быраас бригадалары олохтуур. Аҥардас быраастар эрэ буолбакка, сөптөөх техникалаах миэстэтигэр анализ ыларга доруобуйа көрүнэр оборудованиелаах бригадалар тэриллэллэр. Хоту улуустарга анал улуус эрэ бас билэр көтөр самолеттара, бөртүлүөттэрэ баар буолаллары ситиһэр. Хоту улуустарга благоустройный таас дьиэлэр, телефон, радио сибээһэ олохтонор. Оскуолалар, библиотекалар, кулууптар тэриллэллэр. Аҥардас 1957 сылтан 62 сыллаахха дылы сүүстэн тахса үөрэҕирии эбийиэктэрэ арыллаллар. Ол түмүгэр хоту улуустарга олорбут дьон ахсаана икки аҥаар төгүл үрдүүр. Саха сирин бары олохтоохторуттан биэс гыммыт биирэ хоту олорор буолаллар. Билигин биһиги хамнаспытыгар Северная набавка диэн кээписиэн ууруллан хамнаспыт үрдээһинэ эмиэ Сэмэн Сахарас Барыһап туруорсан ситиһиититтэн төрдүн Ону кытары булчуттарга анаан биир киһи кэрэхсиир өҥөтө маннык эбит. Ол саҕана булчуттар ыарахан ыйааһыннаах биирдэрэ эстэр саалаахтар эбит. Сэмэн Барыһап Лаврентий Берияҕа киирэн ол кыһалҕаны кэпсээбит уонна чэпчэки ыйааһыннаах элбэхтэ эстэр саата толкуйдуурга көмө буол диэн ыҥырбытын Берия Тульскай оружейный собуокка сорудах биэрбит. Инньэ гынан үс ыйынан ТОС-17 туһупка күн сирин көрөн Саха сиригэр элбэх ахсаанынан тэнийэр. Төһө сайдыы барбытын тэҥнэбилгэ холобур аҕалар эбит улахана маннык. Ол саҕана Тиксигэ, Чокурдаахха, Черскэйгэ улахан аэропорттар тутуллаллар. Ити үс сиртэн Москваҕа быһаччы самолеттар көтөр буолаллар. Кыһынын нэдиэлэҕэ биирдэ, сайынын күн аайы. Аллайыаха улууһун дьаһалтатын бас билиитигэр 10 Ан-2 5 бөртүлүөт баарта. Ол көтөр ааллар аҥардас улуус эрэ иһигэр туттуллаллар. Чокурдаах аэропордугар 600 киһи үлэлиир этэ. Онтон күн бүгүн ол аэропортка 24 киһи үлэлиир. Спорт, культура сайдыыта күөрэйэр. Саха сиригэр маҥнайгытын 1964 сыллаахха 19 РФСР тустуу чемпионата буолар. Ол онно сахалар аан маҥнайгытын 4 кыһыл көмүс, 3 үрүҥ көмүс, 1 бронза медаллары кыайаннар кынат анньыналлар. Саха сирэ тустууга ол кэмҥэ СССР үрдүнэн биир бастыҥ республика аатын тутарда сүгэр. Култуураҕа Сэмэн Барыһап көмөтүнэн маҥнайгытын Москва үрдүкү сыанатыгар Ньургун Боотур олоҥхо көстүбүтэ. Олоҥхо көрөөччүлэринэн СССР салайааччылара бары кэриэтэ кэлбиттэрэ. Оннооҕор Хрущев уонна Брежнев көрбүттэрэ. Ол биллэн туран Сэмэн Сахарович улаханнык ытыктанарын бэлиэтиир. Онно аан маҥнайгытын сахалартан Дмитрий Федорович Ходулов уонна Василий Васильевич Местников СССР народнай артыыс муҥур үрдүкү аатын сүкпүттэрэ. Ити мин өссө туох үлэ барбытын барытын кыайан кыбыппатым. Биир киһи сөптөөх салыйытынан хас биирдии хайысха барытыгар күөрэйиилээх сайдыы буолбута. Ол эрэн Сэмэн Сахаровы тоҕуон сылларга күүскэ хатыйаллар, аатын намтаталлар. Чурапчы көһөрүүтүгэр буруйдууллар уонна Георгий Башарин дьыалатынан билиҥҥи тылынан күүстээх травля саҕаланар. Кэлин архыып дааннайдара көстөннөр Чурапчы көһөрүүтүгэр ыытыллыбыт мунньахтар боротокуоллара барыта хомуллан, буолбут түгэннэр хронологиялара мүнүүтүтүгэр дылы ырытыллан, кини буруйа суоҕа дакаастанан турар. Ону ырытыаҕыҥ. Чурапчы алдьархайдаах көһүүтэ бу бүтүн саха норуотун алдьархайа буолар. Кылгастык буолбут түгэннэри сыныйыаххайын. Ону кытары Сэмэн Барыһап онно оруолун көрүөххэйин. 1942 сыллаахха Аҕа дойду сэриитин кэмигэр Чурапчы улууһуттан төрдөн биир холкуоһу биэс аҥар тыһыынча кэриҥэ киһини Эдьигээн, Кэбээйи, Булун улуустарыгар балыктааһын үлэтигэр көһөрөллөр. Сыыһа-халты салайыыттан, ситэтэ суох бэлэмнииттэн ол кэмҥэ аҕыйах да ыйдаах оҕолортон саҕалаан кырдьаҕас дьоҥҥо дылы уопсайа тыһыынча сэттэ үс төрдүһэттэ киһи тыына быстар. Бу алдьархайдаах быһыы туохтан саҕаламмытай? Ити кэмҥэ буолбут түгэннэри архыып докумуоннарын барытын күнүнэн бириэмэтигэр тиийэ үөрэппит, саас-сааһынан саҕалаан хронологиятын оҥорбут Афанасий Павлович Кириллин диэн 1991-95 сыллаахха дойду куттала суох буолуутун министиэрстибэтин салайааччыта буолар. Ол онно аһаҕастык көстүбүтүнэн Сэмэн Сахаров Барыһап Чурапчы көһөрүүтүн инициаторы буолбатаҕа бигэргэнэр. Саха сиригэр 1939 сыллаахтан кураан дьыллар тураллар. Ардах хаар түһүүтэ олус намтыыр. Сир барыта хатан үүнүү быстар мөлтөх буолар. 1942 сыллаахха дылы үс сыл тухары кураан күүһүрэр эрэ. Отучча гаа сиртэн иһэ хайдан нэһиилэ биир тонна от кэлэр кэмэ буолар. Ол да от аһыҥа сиэбитин тобоҕо уонна былырыыҥҥы кэнчээри от ордук этэ диэн ахтыыларга суруйаллар. Хоргуйуттан сүөһүлэри кытары дьоннор өлөн киирэн барбыттара. Куйаастан сылтаан тыа баһаардара үгүс буолбуттара. Ону тэҥэ бары бэккэ билэбит, 1942 сыллаахха Аҕа дойду сэриитэ муҥурдаахтык сытырхайан турар кэм этэ. Олус ыарахан кэмнэр. Чуолаан ити кураан уута-хаара суох сиргэ Чурапчыбыт сиригэр охсор. Хоту улуустары көһүү маҥнай утаа барыта үрдүкү былааска ылыллыбыт уураахтартан саҕаланар. Ол курдук маҥнай 1942 сыллаахха тохсунньу маҥнайгы күнүгэр В.В. Чернышев диэн НКВД солбуйааччытын бирикээһэ тахсар. В целях обеспечения советских войск на фронтах продовольствием усилить рыбный промысел в бассейнах рек Сибири и Дальнего Востока диэн. Салгыы ол сыл тохсунньу алта күнүгэр ол эбэтэр биэс күнүнэн бүтүн Союз салалтатын 19 нүмердээх баһаарыыта тахсар. Организовать якутский трест промыслами на реках Лена, Алдан, Вилюй, Яна. Земельным органам немедленно приступить к организации 200 бригад совместно с Рыбтрестом с расчетом немедленной организации рыбодобычи диэн. Ол саҕана Саха сиригэр муҥур салайааччынан И.Ил Степаненко диэн киһи атын дойдуттан Краснодартан кэлэн анаан салайа сылдьар кэмэ этэ. Бэс ыйыттан от ыйыгар диэри кыах тиэринэн айылҕа кырыымчыктык биэрбит отун оттооһуҥҥа уонна ону таһынан күүстээх баһаардар умаларыга күүс ууруллар. Онтон дьылҕа баһаарыылаах атырдьах ыйа үүнэр. 1942 сыллаахха Дьокуускай куоракка 213 нүөмэрдээх мунньах боротокуола тахсар. Ол боротокуол Чурапчы көһүүрүтүн быһаарар. Отуттан төрдүҥҥэ тиийэ Чурапчы холкуостарын Кэбээйигэ, Эдьигээҥҥэ уонна Булуҥҥа көһөрүүнү хааччыйар комиссия тэриллэр. Көһөрүү комиссиятын бэрэссэдээтэлинэн Саха АССР сири оҥорууга наркома Анашин Николай Григорьевич ананар. Биһиги Сэмэн Сахароспут ити мунньахха суох. Кини ол саҕана Саха сирин салайааччытын солбуйааччы дуоһунастаах буолан, Чурапчыга от бэлэмнээһинин боппуруостарыгар кураан дьылы уонна баһаары утары киирсиигэ сайын саҕаланыаҕыттан үлэлии сылдьыбыт. Ол кэмҥэ республика салалтатын үлэһиттэрэ сотору-сотору ыарахан балаһыанньалаах улуустарга тахсан ыйы-ыйынан миэстэтигэр үлэлиир кэмнэрэ этэ. Сэмэн Барыһыбы чуолаан ыарахан эрэ балаһыанньалаах сирдэргэ ыыталлар эбит. Чурапчылары балык үлэтигэр үс улууска көһөрөргө туруналлар. Ол улуустарга эппиэтинэстээхтэр ананаллар. Кэбээйигэ Криговорницын, Эдьигээҥҥэ Ковлюков, Булуҥҥа Щербаков диэн дьон. Кинилэр эрдэ айаннаан көһөн тиийэр сирдэригэр бэлэмнэнии үлэтин ыытыахтаахтар. Көрсүһүүнү таҥас-сап дьиэ-уот бэлэмниэхтээхтэр эбит. Атырдьах ыйын 16 күнүгэр Чурапчыга Сахабыт сирин үрдүкү былааһа Чурапчы улууһун салалтатын кытары көһүү уурааҕын ырытыы мунньах буолбутун туһунан боротокуола баар. Ол боротокуолга колхозтар бары единогласно көһүүнү ылынабыт диэн ылыммыттар. Ол эрэн единогласно буолбатаҕын кэлиҥҥи ахтыылар бигэргэтэллэр. Ону кытары сэрии кытаанах кэмигэр үрдүкү былаас уурааҕыттан атын санаа кыайан үөскээбэтин бары бэккэ билэбит. Инньэ гынан атырдьах ыйын сүрбэ сэттэ күнүгэр 1942 сыллаахха бастакы көһөөччүлэр Аллараа Бэстээххэ хараабылга киирээри кэлэллэр. Ол эрэн хараабыл барыларыгар тиийбэт. Аҕыйах күнүнэн түөрт аҥаар тыһыынча киһи кытылга аһаҕас халлаан анныгар тымныы күһүҥҥү тыалга оҕустара кумах үрдүгэр хоно сытан кэтэһэллэр. Сорохтору сүүрбэччэ күн кэтэһиннэрэллэр. Үксэ кырдьаҕастар, дьахталлар уонна оҕолор этилэр. Ас-үөл эмиэ эрдэттэн бэлэмнэммэтэх буолан, дьон өлүүтэ аллараа Бэстээхтэн саҕаланар. Улуустарга тиксэрэр хараабыллар эмиэ төрүкү бэлэмэ суох кэлэллэр. Дьону тиэйэргэ анала суох аһаҕас хараабылларга чурапчылар күһүҥҥү сытыы эбэ тыалыгар күүскэ оҕустараллар. Булуҥҥа уонна Эдьигээҥҥэ чурапчылары көрсөргө өссө иһин бэлэмнэммит буоллахтарына, Кэбээйигэ чурапчылар кэлэллэрин ким даҕаны сэрэппэтэх. Олус элбэх киһи кыстык саҕаланыыта таһырдьа таҥнар таҥаһа аһа-үөлэ дьиэтэ-уота суох туран хаалбыттара. Ити түмүгэр Булуҥҥа 204, Эдьигээҥҥэ 259 киһи өлөр, онтон Кэбээйигэ 1284 киһи тыына быстар. Кэбээйи улууһа аан маҥнайгыттан фроҥҥа анаан балыктааһыҥҥа табыгаһа суох эбит. Кэбээйи собото хайдах курдук тотоойутун, туһалааҕын бары билэбит эрээри, кини хайдах даҕаны сиикэйдии даҕаны, буспуттуу даҕаны фроҥҥа айаннаан тиийэр кыаҕа суоҕа. Кэбээйигэ ыарахан балаһыанньа турбутун кэннэ Сэмэн Сахаровиһы тутатына онно командировкалыыллар. Номнуо алтынньы 16 күнүгэр кини тиийбит сириттэн дакылаат ыытар. Ол дакылаат түмүгүнэн алтынньы 30 күнүгэр ЯССР Совнаркомун 1364 уурааҕынан 849 сентинер ас-үөл ыыталлар. Олус ыарахан кэмнэри көрсүбүт Чурапчыбыт дьоно-сэргэтэ сэрии кэмигэр тиийбит сирдэригэр геройдуу үлэлээбиттэрэ. Кинилэр көмөлөрүнэн балыгы бултааһын үс аҥаар төгүл үрдээбитэ. Сэрии фронугар 2 мөлүйүөнтэн тахса тонна балык тиийэн, Аҕа дойду көмүскээччилэргэ сэниэ киллэрэн 1945 сыллаахха кэтэһиилээх кыайыы кэлбитэ. Биллэн туран, тыылга үлэлээбит өбүгэлэрбит сэрии кыайыытыгар оруоллара олус улахан. 1941 сылтан 45 сылга дылы кыайыы иһин 38 415 киһи сэриигэ бараннар тыыннарын олук уурбуттара. Онтон тыылга сэрии фронун хааччыйыыга үлэлии сылдьан хоргуйан ыалдьан өлбүт дьон ахсаана икки аҥаар төгүл элбэх. 82 600 киһини куоһурар. Сэмэн Сахарович Чурапчы көһүүтүн туһунан уураах тахсыбытын Чурапчылар кытары тэҥҥэ биир кэмҥэ истэр. Кини ити көһүү комиссиятыгар номнуо Чурапчыга эрдэттэн баарын эрэ иһин киирбит. Кини эппиэтинэһэ диэн дьону түргэнник хомуйан тэлиэгэлэри бэлэмнээн айаҥҥа атаарыы эбит. Ити түмүгэр үрдүкү салалтаҕа Чурапчыттан биир эрэ доклад оҥорор. 1904 сыллаахха балаҕан ыйын аҕыс күнүгэр үлэтин түмүктээбитин туһунан этэр уонна айаҥҥа турунарбар көҥүллэ биэрин диэн Степаненкоҕа дакылааттыыр. Биллэн туран, Аҕа дойду сэриитин алдьархайдаах кэмнэригэр кытаанах туттуу-хаптыы бирикээһинэн саҥарыы буолбут буолуон сөп. Чурапчы көһүүтүн кыттыылаахтара көһүөхтэрин иннинэ Сэмэн Сахарыбыт сирэйин бодотун көрбүт буоланнар, алдьархайдаах ыар кэмнэргэ баҕарбатахтарын да үрдүнэн хомойор, кыыһырар, абарар санааларыгар өйдөрүгэр Сэмэн Сахарович мөссүөнэ бодото хатан хаалбыт буолуон сөп. Сорох ахтыыларга Сэмэн Барыһыбы эрдэттэн соруйан ытаннар көһөрүү былаанын оҥор диэн ыыппыт буолуохтарын сөп диэн баар. Ол эрэн Сэмэн Барыһаптан көһүүгэ аналлаах дакылаат да, отчуот да биир да кумааҕыга, биир да буукубанан бэчээттэммэтэх. Хайа да мунньахха кини тыл көтөхпүтүн туһунан суруллубат. Тоҕо сылларга Чурапчы көһүүтүн алдьархайын эппиэтинэһин Сэмэн Сахарыс Барыһап санныгар уураннар күүскэ буруйдааһын саҕаланар. Ол кэмнэр иннилэринэ Чурапчы көһүүтүн мээнэ үөрэппэттэр эбитэ үһү. Сорох ситэтэ суох докумуоннара көстүбүттэринэн Переселенческий отдел салайааччыта Сэмэн Барыһап буолар, онон кини буруйдаах диэн түмүк оҥостоллор. Сэмэн Захарович чахчы Переселенческий отдел салайааччытынан ананан үлэлии сылдьыбыт эбит. Ол эрэн ол отдел Чурапчы көһүүтүн номнуо сыл иннинэ сабыллыбыт. Сэмэн Барыһап салайбыт отдела колхозтарга атын регионнартан үлэһиттэри көһөрөн үлэлэтэринэн дьарыктаммыт эбит. Үксүн Украинаттан уонна Мордовияттан дьон аҕалбыттар. Онтон ити дуоһунаһыгар ситиһиилээхтик үлэлээн үрдэтиигэ барар. 1904 сыллаахха 30 сааһыгар Саха сирин комиссардарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы дуоһунаһыгар үктэнэр. Ити чахчылары аахпыт дьон Сэмэн Сахарович Барыһап чахчы даҕаны сыыһа буруйдана сылдьыбыт эбит диэн билиммиттэр. Олортон биирдэстэрэ Саха сирин 210 сыллаахтан 18 сыллаахха дылы салайбыт Чурапчы бочуоттаах олохтооҕо Егор Афанасьевич Борисов буолар. Георгий Прокопьевич Башарин дьылтыыр киириэххэйин. Саха сиригэр сэбиэскэй былаас олохтон ылата Аҕа дойду сэриитигэр дылы дьону-сэргэни ыгыы-түүрүү, репрессия күүскэ туран алдьархайдаах кэмнэр буолаллар. Биһиги үгүс улуу убайдарбытын норуот өстөөхтөрө оҥороннор балыйан өлөртүүллэр, ааттарын историяттан сотоллор. Ону тэҥэ саха литературатын төрүттээбит суруйааччыларбыт айымньыларын кытары буржуазнайдар, национальнайдар диэн симэлитэллэр. Аҥардас кинилэр ааттарын ахтыбытын да иһин ытыллар кутталлаах кэмнэргэ бэйэтин харыстаммакка маҥнайгы кинилэр ааттарын көмүскээччинэн турбут Георгий Прокопьевич Башарин буолар. Кини хорсун санаатынан Өксөкүлээх Өлөксөй, Анемподист Софронов Алампа, Николай Неустроев үтүө ааттарын төннөрө сыаллаах «Три якутских реалиста-просветителя» диэн үлэтин таһаарар. Ол үлэ үрдүкү былаастан күүстээх утарсыыны көрсөр. Сыалай үс комиссия утарбытын түмүгүнэн Сэмэн Сахарович Барыыһап олунньу 6 күнүгэр 1952 сыллаахха Георгий Башарины буруйдуур уураах таһаарар. О буржуазно-националистических извращениях в освещении истории якутской литературы диэн. Ол чэрчитинэн Георгий Башарины уонна кинилиин чугастык алтыһан үллүк доҕотторун партиялартан усталлар уонна үллэриттэн уураталлар. Научнай истиэпэннэрин уонна званиеларын былдьыыллар. Ол иһин Сэмэн Барыыһап норуотун утары барбыт диэн тоҕуон сылларга күүстээх мөҕүү саҕаланар. Ол эрэн архыып докумуоннарыгар ити түгэн ити уурааҕынан эрэ түмүктэммэтэҕэ бигэргэнэр. 1952 сыллаахха тахсыбыт уураах кэнниттэн 10 сыл тухары Сэмэн Барыыһабы сыыһа хамсаммытын итэҕэтэ сатыыллар. Доҕоттор, эһиги биир эмитэ үрдүкү сололоох республика да, дойду да салайааччыта буоллун, бэйэтин саатарын кыракый сыыһатын мин сыыһа хамсаммыппын диэбитин истибиккит дуо? Сыыһаны билинии хорсун быһыы буоларын бары бэркэ билэбит. Сэмэн Сахарович мин сыыстарбыппын диэн ис хоһоонноох сыалай уураах таһаарар. Олунньу ый 16 күнүгэр 1962 сыллаахха об исправлении ошибок в освещении некоторых вопросов истории якутской литературы диэн постановление тахсар. Ол уураахха маннык суруллар. Отметить, что при выработке указанного постановления 1952 года серьезные ошибки допустил первый секретарь обкома Борисов Семен Захарович, который до последнего времени придерживался неправильных оценок якутского литературного наследия. Признать к сведению, что Борисов откровенно признал свои ошибки, диэн ис хоһоонноох харанан маҥан илиискэ бэчээттэммит. Ону тэҥэ ити сыыһатын көннөрөргө күүстээх хамсаныылары оҥорор. Инньэ гынан Георгий Прокопьевы толору буруйуттан босхолууллар. Тутатына заслуженный деятель науки ЯССР аат иҥэрэллэр, Сэмэн Сахарович өйөбүлүнэн ЯССР Верховный Советигэр талыллар. Үс улуу суруйааччыларбыт оҕолор учебниктарыгар бэчээттэнэр буолаллар. Биир дьиктитэ манна сытар. Сэмэн Сахаровиһы буруйдуур дьон Георгий Башарины кытары күтүр өстөөхтөр курдук суруйаллар. Онон дьон санаатын буккуйаллар. Георгий Прокопьевич Башарин буруйданан да баран Сэмэн Барыһып туһунан биир да куһаҕан тылы суруйбатаҕа бэлгэнэр. Ону таһынан буруйданыан да иннинэ ол да кэннэ бэйэтин илиитинэн үтүө санаалардаах кинигэлэрин бэлэхтээбитин туоһута баар. Холобура бу 1905 сыллаахха Саха сирин агрономиятын туһунан кинигэ бэлэхтииригэр «Дорогой Семен Захарович, в знак моего глубокого к вам уважения» диэн суруктаах. Онтон 1964 сыллаахха Өксөкүлээх Өлөксөй 85 сылыгар суруллубут хоһооннорун кинигэтигэр бэлэхтииригэр Семену Захаровичу с пожеланиями успеха в работе диэн ис хоһоонноох. Инньэ гынан Семен Сахаров Барыһап уонна Георгий Прокопьевич Башарин сыһыаннара сылтан сыл тупсан эрэ испитин туоһулуур. Сэмэн Сахарович Барыһап дойдутун чахчы күүскэ таптаан сайдыыны эрэ хаалбыт киһи буолар. Бэйэтин кэмнэригэр сөптөөх хамсаныыларын иһин 30 сааһыгар дойду салайааччытын солбуйааччытынан үлэлиир. Онтон 4 сааһыгар Саха сирин салайан тэтимнээхтик чыпчаалларга дабайан саҕалыыр. Саха сирэ туохтан да тутулуга суох чахчы бэйэтэ бэйэтин салайынар кыаҕын арыйан көрдөрөр. Кини салайан оҥорбут үлэтэ күн бүгүҥҥээҥҥи дылы Саха сирин сайдыытын акылаата буолар. Ол эрэн хомойуох иһин, кини хайҕабылга сылдьан саха норуотун ытык кырдьаҕаһын быһыытынан билиниэхтээҕин кырдьар сааһыгар ыар сонордооһуҥҥа түбэспитэ. Олоҕун толук ууран туран үлэлээбитин хитэ тоһуох докумуоннарын сирэйинэн буруйданан ким да истибэтигэр чуумпутук бу сиртэн уһун ыарыы кэнниттэн бараахтаабыта.